Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas ma hubanta nasiam na i rumah ni bei. Berkebaktian hita, marminggu hita, age pe lang dengan tatap muka, halani situasi kondisi, tapi malas do uhur, lang tarlanglang hita manjalo hata ni Naibata. Hita haganupan. Minggunta sadari on ai ma minggu palimahon dob Trinitatis, tanggal 4 Juli 2021. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani minggu sadari on, ai ma na ibuat humbani Markus 6 ayat 6b das hubani 13. Hubasahon Bapa Inang dear pairik-irik hita. Parsuruh ni Jesus bani susianNi na 12 ai. Lanjar isiari ma huta-huta na i nagori ai laho mangajari. Dob ai idilo ma na 12 halak ai, lanjar isuruh ma sidea mardua-dua. Anjaha ibere ma bani sidea kuasa dompak tonduy na mabutak. Ihatahon do bani sidea, ase ulang iboan atap aha hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit sobali tungkot. Boi do sidea marsipatu, tapi ulang ma marbaju dua lapis. Ihatahon do homa bani sidea, anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh paima bingkat use. Anggo adong sada huta na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai, anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani naheinima bahen hasaksian bani sidea. Jadi bingkat ma sidea marambilan mangkatahon paubahkon uhur, boi do setan iusir sidea lanjar boi homa na boritan iminaki, gabe malum ma iahap sidea. Sibarjai ma dasni. Hita haganupan na hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Pergi dan beritakanlah firman Tuhan. Nai nini topik mingguanta sadari on. Humbani topik mingguan on tangkas ma arusonta. Sadari on Tuhan paingatkon use, menekankan kembali aha do na gabe tugasta selaku jolma na porsaya. Selaku na mangaku murid Yesus, selaku na mangaku rasul Yesus, selaku na mangaku parhorja ni Jesus. Laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Kata on bersifat imperatif, artini perintah dia, bukan himbauan. Pergi dan beritakanlah firman Tuhan. Jadi ada penegasan perintah. Perintah yang tidak dibantah, lang boi ibantah, tapi harus kita laksanakan. Hita haganupan, i lobei ni teksta on Yesus ditolak dia di Nazaret. Memang Injil itu tidak mulus loh. Pardalan ni Injil das hubani sonari pun tidak mulus, selalu ada penolakan-penolakan. Nai do age na ialami ni Jesus. Tapi penolakan itu bukan menjadi penghambat untuk tidak melanjutkan horja na pararatkon hata ni Naibata. Age pe Jesus itolak i Nazaret, Selanjutni, sanggah na mardalan sidea, hujon nasiam susianku na 12. Husuruh ma nasiam suatu tugas mambaritahon hata ni Naibata, nini Jesus. Penolakan itu jangan menjadi penghambat, tapi penolakan itu menjadi suatu cambuk buat kita untuk meneruskan pekerjaan Injil, pararatkon hata ni Naibata, menyampaikan keselamatan kepada manusia. Jadi ai pe Bapa Inang porlu do. Anggo dong jumpah hita penolakan-penolakan pasal hata ni Naibata i tongah-tongah ni pargoluhonta age sonari on, jangan patah semangat. Justru penolakan itu adalah menjadi cambuk untuk lebih bekerja lagi. Lambin ringgas ni use laho pararatkon hata ni Naibata. Tonggor hita bani teks on. Ibagas na laho padaskon hata ni Naibata, nini, jangan sendiri-sendiri. Maningon marhasoman do. Anggo bani susian ni saut ijon, mardua-dua halak kan i maningon. Maningon marhasoman. Halani aha? Adong dua maknani. Pertama, ase adong hasoman untuk bertukar pikiran, adong hasoman untuk sharing, adong hasoman saling mendukung satu dengan yang lain. Makna na paduahon ai ma, ase barita na binoan nima ai boi tarjalo halak sebagai saksi. Halani ibotoh hita, age das hubani sonari on, i lobei-lobei ni pengadilan, saksi itu tidak boleh satu orang. Lang iakui anggo sahalak do saksi, maningon dua halak minimal. Halani ai do dua halak kan i ma, ase margogoh hata na iluarhon nima ai. Supaya kuat dia. On do maksud ni ijai. Hita ganupan. Dob husi ai nini Jesus homa, hanima lang pitah husuruh, tapi saya bekali kok. Hubere do hubani nasiam gogoh. Nini bani ayat 7, ibere ma bani susian kuasa dompak tonduy na mabutak. Jadi kita ini bukan hanya disuruh Tuhan untuk mengabarkan Injil, manaksihon hatani, tapi kita juga diberi Tuhan kuasa dompak tonduy na mabutak. Jadi ada potensi pada kita, kekuatan bagi kita untuk melawan yang jahat. Ada kekuatan dari Tuhan. Dan ini yang sebetulnya yang harus kita pakai. Padaskon hata ni Naibata, pararatkon hata ni Naibata, maningon ipake ma kuasa na humbani Tuhan Naibata. Na mangihut nini, ibagas na mandalankon horja mambaritahon hata ni Naibata, unang pikiri dirimu, jangan pikiri kebutuhanmu, unang hal-hal duniawi, unang hal-hal materi, gabe mambahen sundat ham untuk pararatkon hata ni Naibata. Halani aha nini? Huhasomani do. Husungkupi do na porlu bani nasiam. Ai ma ase nini, ulang iboan atap aha hu pardalanan, barang ruti, barang tas, barang duit ibagas gondit sobali ni tungkot. Tungkot itu adalah simbol daripada pekerjaan. Siparhorja adong do tungkotni. Ai ma na imaksud bani teksta on. Jadi ibagas na mandalani ari ni goluh selaku orang yang percaya, kita harus bergantung pada Tuhan. Maningon marpangunsandian do hita hubani Tuhan. Isarihon do hita. Halani kan bahat do hasoman, ya, gabe langlang untuk ai halani hal-hal materi, hal-hal duniawi. Tuhan mengatakan, husarihon do. Jangan pikirkan kebutuhanmu, husungkupi do, nini Tuhan. na mangihut hita haganupan. Ihatahon do homa hubani sidea: Anggo masuk hanima hu sada rumah, ijai ma hanima soh, paima bingkat use. Anggo adong sada huta na so ra manjalo hanima, barang na so ra manangihon hanima, tadingkon hanima ma ai, anjaha pirpirhon hanima ma orbuk na longkot bani naheinima, bahen hasaksian bani sidea. Maksudni ai hubanta haganupan. Kalau pelayanan kita diterima, kabar baik yang diberitakan. Tapi kalau kondisi ladang pelayanan buruk, mereka harus sampai bertahan di situ. On do na imaksud hubanta ijon. Menurut tradisi Jahudi, mengebaskan debu, artinya ini menunjukkan bahwa sedo jolma na porsaya na ijumpahkon nima ai. Mereka itu bukan umat Tuhan ini. On do maksudnya. Jadi tadingkon ma ai. Na mangihut ibagas na padaskon hata ni Naibata, maningon tongon-tongon memakai kuasa ni Naibata na hubanta untuk manaluhon haganupan hambatan-hambatan na roh. Aha kuasa ni Naibata na adong banta? Tontu ibagas Tonduy Napansing ipargogohi, dimampukan do hita mandalankon haganup aha na gabe hak pakon kewajibanta. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Nini bani ayat 12, lalu pergilah mereka memberitakan bahwa orang harus bertobat, dan mereka mengusir banyak setan dan mengoles banyak orang sakit dengan minyak dan menyembuhkan mereka. Ipatugah bani ayat na parpudi, misir do susian ai mambaritahon hata ni Naibata, paingatkon halak ase paubahkon uhur, nini. Italuhon do na jahat, mengusir banyak setan. Pamalumhon marhitehon ni tonggo ni harapanni hubani Tuhan Naibata, mambere malas ni uhur hubani jolma na ijumpahkonni ai. Ai ma na isobut bani teksta. Hita haganupan sisada haporsayaon ibagas Jesus Kristus Tuhanta. Menjadi saksi Kristus adalah tugas setiap orang Kristen. Nini bani Matius 28 ayat 19 sampai 20. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, dan ketahuilah Aku menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman. Ai ma nini pesan hubanta haganupan. Lang pitah hubani parhorja ni kuria. Kepada semua orang yang percaya, semua orang Kristen. Namun, sebelum kita pergi memberitakan Injil, harus kita sendiri juga yang menerima Injil dalam kehidupan kita. Hita na hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Ibagas refleksi ni ambilan on, ipaingat do hubanta nini sonon. Jadilah mimbar-mimbar berjalan dalam rangka melaksanakan perintah Injil, mengabarkan Injil i tongah-tongahta. Artini, lang ganup hita na gabe parhorja ni kuria. Pendeta, sintua, syamas, atau aha deba goranni ai. Tapi kita adalah imamat am orang percaya. Marilah kita menjadi mimbar-mimbar berjalan. pataridahkon na madear hubani lingkunganta dalam rangka memberitakan Injil. Anggo istilah bani Mateus isobut, jadilah terang dan garam dunia. Gabe garam pakon terang dunia merupakan wujud nyata pekabaran Injil i tongah-tongahta. Anggo sonang ma hasoman ni lambungta, atap ise pe ai, domu hubani pargoluhonta, lang pekabaran Injil do ai. Sebalikni, anggo lang sonang hasoman ni lambungta halani parlahonta, halani jahat ni parlahonta, ai lang na pahirihon Jesus do hita ijai? Na mangihut, domu hubani situasi kondisi na ialami hita on tene. Naha do hita mengabarkan Injil dalam situasi banyak tekanan, banyak sipikirhonon, terlebih menghadapi corona yang masih berkepanjangan. Kita sekarang mengalami banyak tekanan dalam hidup. Sipata na lang targorani do tene, Bapa Inang, hape ituntut kita harus mengabarkan Injil. Keadaanta sonari, age i kuria Kutangar bahat do hita, bahat do nasiam na khawatir, takut dalam hidup, apalagi corona sonari. Dengan adanya ungkapan, anggo corona sonari on lang be corona songon tahun 2001, 2020. Tapi corona sonari on domma adong istilah varian Delta, na jauh lebih sadis mengancam kehidupan. Ra do gobir hita halani on. Ai soal pandemi dope ai. Sonaha soal ekonomi rumah tangga tonggor hita. Sungguh-sungguh sulit, tertekan keadaan kita sekarang. Sonaha soal na mambiayai niombah na marsikolah, na kuliah. Sungguh-sungguh sulit. Sonaha parnabulitan na legan, bahat tumang kita ini tertekan sekarang. Tapi di tengah-tengah kita tertekan, bagaimana kita mengabarkan Injil? Satu sikap hidup yang diminta kepada kita, totap marpangarapan hubani Tuhan. Unang hurleh, jangan lemah, tapi tetap bersemangat walaupun corona masih berkepanjangan, keuangan sulit, tantangan hidup banyak, diminta kepada tetaplah berpengharapan kepada Tuhan. Orang yang berpengharapan kepada Tuhan merupakan salah satu wujud dari na dob ibaritahon hita Injil ai. Oh, sonai pe na masa bani tene, lang mintor patah semangat dia. Dia tidak pesimis dalam hidup. Dia tetap bertahan, optimis dia dalam hidup. Sikap na sonai ai ma sada sikap na iharosuhkon ni Tuhan, domma ai mengabarkan Injil i tongah-tongah ni lingkunganta. Domu hujon, hita haganupan, ipaingat use hubanta, i tongah-tongah kehidupan yang sungguh sulit, banyak masalah, banyak problema, marilah kita tetap mengingat tugas misi kita untuk pergi dan memberitakan Injil, memberitahon hata ni Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hataMu na dob ijalo hanami, Tuhan, bani minggu sadari on. Ipaingat Ham do hanami, ase totap mardingat janah malaksanahon parentahMu, na gabe suruhan, na gabe misi nami ai ma, laho janah baritahon ma hata ni Naibata. Pergi dan beritakanlah firman Tuhan. Malas uhur nami manangar hataMu, Tuhan. Sai pargogohi Ham ma hanami, laho mandalankon in tuk ni gogoh nami, i tongah-tongah ni ija hanami maringanan. Kiranya Tuhan yang menguatkan kami, menyertai kami, agar kami mampu melaksanakan itu. Bapa di sorga, ibotoh Ham do keadaan nami sonari on, Tuhan. Husus age hanami i GKPS Tambunan on. Boi ope hasomannami na terpapar corona, na mambahen was-was, khawatir, bertanya-tanya, naha do hanami patar haduan. Tuhan Naibata Bapanami, arap do uhurnami, sai ihasomani Ham do, ipargogohi Ham, iramoti Ham do hasomannami na terpapar corona. Unang lopas Ham sidea mandolei Tuhan, putus harapan. Tapi ase totap sidea mangkawah hu Bamu, totap marpangarapan, halani anggo mampu ma sidea Tuhan menghadapi ganupan in, sada hasaksian ma ai na patadingkon, domma ibaritahon sidea hata ni Naibata dengan sikap hidup yang optimis dan penuh pengharapan. Boi tumang Tuhan pergumulannami sonari on. Lang pitah hasomannami na terpapar covid corona. Masalah-masalah na legan pe bahat do ihadapi hanami. Terlebih Tuhan bani panorang na parpudi on, mamungkah sadari on das hubani tanggal 20 Juli, iadongkon do PPKM, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. On mambahen gabe terbatas Tuhan pardalanannami. Apalagi anggo parekonomi ia, naha ma ia mansari. Borat tong do Tuhan. Tapi pos do uhurnami, sai adong do dalanmu holi mangurupi hanami laho mangatasi in haganup. Tuhan Naibata Bapanami, age kuriamu GKPS Tambun, lang dapot lang Tuhan i tongah-tongahnami, buei tumang na maruntol. Marondos hanami hu Bamu. Sai Ham ma totap na marmudu-mudu ronsi na manarihon hanami. Hasomannami na dong ope Tuhan ibagas pusok ni uhur halani dampak humbani corona das hubani na keluarga na hamatean. Ondos Bamu ma Tuhan sidea haganupan, pargogohi hasomani Ham, ase mampu tarapoh Tuhan sidea, hunjon hujanan margogoh laho mandalani ari-ari ni goluh. Maidop ma Ham, jalo Ham hanami, ibagas Jesus Kristus Anakmu. Amen.